Hello, papagayam. Naimbag nga oras tayo amin. Kumusta kay amin, papagayam? Shout out to all of you. Amin, dagiti mang tatarabay, kadagiti vlogs, kun amin nalinaon ti channel tayo, Ajor Drama Tips TV. Kang runaan na dagiti naayat, amang tarabay, kadagiti drama episodes, ti unay daytan kaka. Okay, so, agibasa tayo manen kadagiti shout at papagayam. Ta saan tayo ngamin nga may basa amin, ijay unag ti drama. Ta ado dagiti agriri, adi da kayat dijay nagadado nga shout out before ag-start ti drama. Iso nga, dito'y laangan, ilasin tayo dito'y shout out portion papagayam. Kat mapalinyumot nga, ulit-ulitan adenggan. Okay, so, excuse me. Agibasa tayo nga rodon papagayam. Shout out kada Joji Cruz, Geraldine Larocco. Long time no see, long time no hear. Ni pagayam tayo Ray Ralustiano Senior. Kickboxing moves. Pagayam Leonora Bautista, Rofel Lardizabal, Bing Soriano. Ni pagayam Mariel Gutierrez, Roda Ramos, Pinoy Mix TV 79. Kasamutan, kini pagayam tayo Florenda Kimpaoy. Okay, papagayam, so ibasa tayo dagiti comments da. Ni pagayam tayo Joji Cruz, kunana, always happy listening here in Singapore. Unay daytan kaka, agyaman kami manen kunana. When oreda kami kinipagayam yu at Triple R, agyaman kami mat pagayam. Ta ada kayo manen ditoy. Kandagiti sigod, na already ada pa lang jay kaslang pinagdadaanan dahiti channel tayo, ada dalat taa mang tartarabay. Nga isumot dagiti nakablawan ken na shout outan ditoy nakaraan. Kunamot ni pagayam Mariel Gutierrez, happy listening here in Umingan, Pangasinan. Excuse me. Kumusta kay amin dita, papagayam? Amin na listeners tayo dita. Listeners ti unay daytan kaka. Kumusta kay amin dita? Umingan, Pangasinan. Kastamat, ako na ni pagayam Ray Ralustiano Senior. Hehe, try and try. Ilocano baliktad, taray at taray. Tingga matay. Hehehe, unay daytan kaka. Kuna namat. Ni pagayam tayo Roda Ramos, try and try until you die kano, ha ha ha. Kaya't kuman, daytoy imbagam Cynthia. Sumunga denti riniw-riw, kwarta, kunanamat pagayam. Thank you, pagayam Roda Ramos. Ni pagayam tayo Rofel Lardizabal, happy listening po dito'y Kuwait from Cabarogues, Quirino Province. Pagayam Leonora Bautista, unay daytan kaka listening from Binalonan, Pangasinan. Kumusta kay amin dita Binalonan, dita Quirino Province. Amin na listeners tayo unay daytan kaka. Kan amin nga viewers, listeners ti YouTube channel tayo Jor Drama Tips TV. Nimot ano datoy the Muay Thai Fitness kunana ditoy the Gels Muay Thai Fitness ay na wow adupiman dagiti makin kayat nga kumita iti vlog ngem ti mapaspasamak ngamin tatta no pagsayaatan nga vlog ti aramiden ti agbuya ngem no nakalabos ti vlog ado ti viewers na i-share da pay. O dahito mo tirigat na niya pagayam, no dagi kakasayaat, awan ti mayat ng buya niya. Nung no di dinadakas, ado ti agbuya. Iso nga oray no igasgastuan, kasla dahito pagayam tayo dito niya. Inggastuan ni pagayam Cynthia. Amamat nagbuya, oray dagi may nakipangpangan, di da pa nagbuya. Nung no dinadakas, nga kunana ni pagayam tayo nga Vigils Muay Thai Fitness. Siguro kat kwa amumot ni pagayam tayo nga George Lusadan tanim Muay Thai instructor dayto ijay Dubai. Ay sumot ti kasla anak-anak mi nga close friend mi mut daytoy Muay Thai mut. Kung naman ni pagayam Bing Soriano, hala, try mo lang vlog at da kami agbuya kung naman. Okay, so thank you so much kada kayo commenters nga pay ti sana na ikwat to.
Ay, kickboxing moves. Gayam daytoy, Muay Thai. Okay, so, thank you so much, papagayam, nga ora iti kasi akan ito laeng, may yibkas mi mati, panagyaman mi, kada kay amin, listeners, commenters, sharers, subscribers, kan kada kayo, amin supporters, ti unay daytan kaka, iti Jor Drama Tips TV. Bye-bye!